Нилъ намусги лъугӀанани, рацӀцӀалъиги биланани, тӀабигӀат, квешашина тӀабигӀатги загьирлъанани, гьаниб нилъеца гӀайиб лъидила чӀвазе бугеб гьедин лъугьараб къоялъ? سوى أنفسنا, нилъерго напсалде гурого лъидила чӀвазе бугеб гӀайиб? وهل ينفع اللوم, гьей гӀайиб чӀвараб мехалъ букӀине щиб мунпагӀатил гьабизе бугеб? ЛъугӀун бугила дов, лъугӀараб мехалъ гьанже чӀвараб гӀайибалъ щиб мунпагӀат гьабизе бугеб? أو التأسف والتحسر, пашманлъиялъги, гьеб мехалъ цинги бетӀер кквеялъги щибил гьабизе бугеб? Средаго цинги квешлъараб, пасалъараб обществоги гъодин гӀасилъараб мехалда. إذن من الآن, гьеб мехалъ гьанжеялдасаго, жакъалдасанго, يجب أن نأخذ أمرنا, нилъерго иш нилъеца динияб иш, Аллагьасул шаргӀ, шаргӀалъул нух нилъеца بحزم وعزم, щулаго кквезе ккола. Кквезе ккола цо-цоккун. ولا نسمح لسوط عاهرة, цинги хъубаб, чорокаб нич гьечӀелъунги гьаркьехъ нилъ гӀенеккизе бегьуларо, في, нилъеда рокъов жаниб, гьеб биччазе бегьуларо. Бокьани телевизоралъ букӀа, бокьани видеоялъ букӀа, бокьани цоги-цоги жалаз букӀа. Гьеб цинги бихьинаб цо жинсалъул нич лъугӀизабулел рагӀи нилъеца рокъоб рагӀизе тезе бегьуларо. ولا سوط مخنث, цинги дол ролал хӀалел, артистазул чорокал хъуба женский ролал хӀалел дол чагӀазул гьаракь рагӀизе тезе бегьуларо. يقرع طبلة آذان, нилъер гӀундузда рагӀизе тезе бегьуларо. Щибизе гъоб? ولكي نقوى على النهوض, нилъеда кӀвезе букӀине тӀаде рорхизе, بهذا العبء الثقيل, гьеб бакӀалъун бугеб гьир баччизе нилъеда кӀвезе букӀине. هيا بنا نستعرض حكم شرعنا, гьанже балагьила нилъерго шаргӀалъул хӀукму щиб бугебали, гьел кучӀдузулги, макъназулги, музыкалъулги хӀакъалъулъ. Нилъерго миллат диналъул гӀалимзабазул гӀенеккизе рачӀарал щиб-щиб лъица абулеб бугебали. وهم يقررون حكم الأغاني, гьел гӀалимзабаз, миллаталъул, диналъул гӀалимзабаз чӀезарун руго щибаб чечӀ-макъаналъул хӀукму, хӀарамаб, цинги карагьатаб, нилъее цо дабгӀаги къуват бачӀине букӀине гӀенеккила, нилъго рацӀцӀалъизеги ратӀалъизеги рукӀине гьеб квешаб унтудасан, жинца чи чӀвалеб унти бугила гьеб, والداء العضال, халкъалда тӀачӀараб хронический унти бугила гьеб кечӀ-макъанги, музыка-кварги, бертабиги, кьурдиги. الذي هو الأغاني الماجنة التي يغني بها عواهر النساء, нич гьечӀел, намус гьечӀел, цинги яхӀ-намус гьечӀел гьел руччабаз жал ахӀулел وفجار الرجال, къосарал квешал бихьиназги жал ахӀулел. Гьеб жоялдаса рикӀкӀалъизе рукӀине шаргӀалъ абулеб жоялъ гӀенеккейилан жи. ШаргӀ абулеб жо щиб? Гьеб буго Аллагьасул калам, аварагасул хӀадис. فكلام الله يقول, Аллагьас абулеб буго, بسم الله الرحمن الرحيم: ومن الناس, гӀадамазул рукӀунила цо чагӀи, من يشتري لهو الحديث, кьун мухьго, нилъеца кьун мухьго гурищ рачунел дол музыканталги дол кочӀохъабиги, لهو الحديث, гьеб чорокаб хъубалъун бугеб, махсаруялъун бугеб хабар жодоца кьун гӀарацго босулел. Сунде гӀоло? ليضل عن سبيل الله, Аллагьасул нухалдаса, диналдаса мекъи ккезаризе, بغير علم, лъачӀого. Аллагьас абулеб бугила динан. وكان ابن مسعود абулеб буго, رضي الله عنه, цинги يحلف بالله, Аллагьасдалъун лъабго нуха гьедун абулеб буго дов Ибну МасгӀуд асхӀабас, على أن المراد من لهو الحديث, доб аяталда бугеб لهو الحديث абураб рагӀул магӀна бугила, الغناء, кечӀ-макъан, кьурдихъан. Лъабго нуха гьедун абулеб гъос гьадаб бугеб долъул мурад. ويقول, абулеб буго Аллагьас: واستفزز من استطعت منهم بصوتك, шайтӀаналде абулеб буго Аллагьас, жинца дур хӀакъаб битӀараб шаргӀалдаса бакьулъ нухдаги чӀун, мекъи ккезаричӀо, тезе гьечӀо, адамил лъимер абун шайтӀан гьедараб мехалъ, Аллагьас абулеб буго, дуца дурго гьаркьидалъун, гьеб музыкалдалъунги, гьаракь-макъаналдалъунги, кочӀодалъунги, منهم بصوتك, дурго гьаракь-макъаналъ дол кӀваралъун вугев чи дорехун раче. Дур иш буго гьеб, дуда нахаду арал дуй тел гьел. Гьав вугила шайтӀаналъул гьаракь щибила, гьеб бугила шаргӀалъ хӀарам гьабураб, Къуръанги гуреб, хӀадисги гуреб, дугӀаги гуреб, имамзабазул, асхӀабзабазул рагӀабиги гуреб, сурукъаб, къабихӀаб, инсан квешлъиялде ахӀулищина гьаракь бугила шайтӀаналъул гьаракь. ТӀолаб кӀудияб шайтӀан гьаракь букӀуни гьадаб музыкаласа. Машина километралъ аскӀов, машина гьаракь рагӀилде жаниса къватӀиб бугеб дугь-дугь рагӀул гьанже, рагӀулари. Бокьараб лъимер букӀа, бокьани херав чиясул букӀа машина жаниса къватӀибе. Цинги киве ине вуго, цадахъ малакумат рекӀун ине чи вукӀуна шофёр. وأهل التفسير عامة يقول, тафсиралъул агьлуялъ абулеб буго гьадаб аяталъул хӀакъалъ, أن صوت الشيطان, доб шайтӀаналде абуралда дурго гьаракьалдалъун дуца кӀварал чагӀи раче абураб мехалъ, доб шайтӀаналъул гьаракь абулеб жо бугила, التي يحرك به الشهوات, инсанасул чорхолъ бугеб напсалъул шагьватал рагъаризарулел жо щиб батаниги. الغناء الحرام, ХӀарамалъун бугеб кечӀ, макъам, музыка. Гьанже ва Расул аварагас абулеб буго гьанже, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман къагӀада ила къинатин», чӀужугӀадангун аскӀов гӀодов чӀанани, «ясмагӀу», долъухъги гӀенеккун, долъ ахӀулел кечӀ-макъамги рагӀун, «субба фи узунигьил аник», гьесул гӀиналда жанибе тӀезе бугила тӀухьи, ай расасун уда, биара тӀухьи тӀезе бугила явмал къиямати, къиямасеб къоялъ. Гьедин гӀенеккизе айла доре. Кьун гӀарац хутӀараб жоялъе, доз гуро нилъее кьолел, нилъеца дозе гӀарацги кьун ун нилъ доре гӀодов чӀезе къоялъ, кӀиго къоялъ, гьабго къоялъ. Ва якъул, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Савтани малгӀунани», кӀиго Аллагьас нагӀана кьураб гьаракь бугила, «фиддунья вал ахира», дуниялалъул рокъобги нагӀана кьураб, ахираталдаги нагӀана кьураб кӀиго гьаракь бугила. Щай, «мизмарун гӀинда нигӀматин», Аллагьас жиндие нигӀмат кьураб мехалъ бачунеб кьурди хъат, зурма. НигӀмат ккола вас гьавураги нигӀмат, яс гьаюраги нигӀмат, дена жаниги лъагӀел нигӀмат. Цинги бертин васасе чӀужу ячуниги нигӀмат, хъизан-рукъ кьолеб гъобги нигӀмат, гьеб нигӀматалда аскӀоб бачунеб кьурди хъатги зурмаги гьебалила, Аллагьас жиндие нагӀана кьуралъун бугеб гьаракь цо. Ай гӀарсин ва фарахӀин, цо рохел щвараб мехалъ, армиялдаса вачӀаниги, рагъдаса вачӀаниги, хӀежалдаса вачӀаниги, цоги-цоги, гьеб рохелалдаги, цинги бертадаги аскӀоб бачунелъун бугеб зурмидал гьаракь. Гьебалила нагӀана кьураб гьаракь. Цоги, ва ранатун гӀинда мусибатин, цо балагь-къорилъи ккараб мехалъ, дой цинги доб гӀодол наккун бачунеб гӀадан щиб, магӀихъан. МагӀихъанги ячун долъ ахӀулеб магӀил гьаракьги. Хвел ккараб бакӀалда, къорилъи ккараб бакӀалда бачунеб магӀил гьаракьги, цинги рохел ккараб бакӀалда бачунеб зурма къолол гьаракьги. Гьебалила Аллагьас нагӀана кьураб кӀиго гьаракь. Гьанже гӀан Аби Маликил АшгӀарияс бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, аннагьу самигӀа ннабия, дос абулеб буго, дов АшгӀарияс жинда авараг рагӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, якъул, абулеб: «Ла якунанна мин уммати къавмун», жиндир умматалъур рукӀине ругила цо чагӀи, «ястахӀиллунал хӀарра вал хӀарира», жодоца дарай, гьаб ккола обыкновенный шёлка, натуральный шёлк, шёлкопрядалъул шёлк, бегьуларелъул бихьиназе, гьеб шёлкги жодоца хӀалал гьабулеб, цинги вал хамра, жаги жодоца хӀалал гьабулеб, цинги вал магӀазифа, жодоца кьурди хъат, гьеб зурма-къали, музыкаги хӀалал гьабулеб, гьел чагӀи рукӀине ругила. Гьанже доб хӀар абураб жо ккола аль-фарж бугила гьеб. Зина, хъахӀбалъи, гьадаб жоги жодоца хӀалал гьабулеб, цинги гьекъел-мехтелги хӀалал гьабулеб, дарайги хӀалал гьабулеб, музыка-хъатги хӀалал гьабулеб чагӀи рукӀине ругила жиндир умматалъул. Ва магӀна гьаза, гьалъул магӀна ккола, аннагьум ястахӀиллуна зина, жодоца зина хӀалал гьабулеб. Инса долда хӀалал гьабичӀел гьабураб жоги бицун, бокьухъе гьеб жо гьеб хӀалтӀизабулел чагӀи. Вал мурад бил магӀазиф, абураб доб хӀадисалъул бугеб долъул магӀна щибила? Алату тӀарби минал гӀуди ва тӀамбури, тӀамур букӀананиги, чагъана букӀананиги, цинги гъолда релълъараб цоги-цоги хъвалел чӀваби ругел алат букӀананиги. Гъолда релълъарал жакъа нилъеца современный жакъа ругел дов квешал эстрадалъул ала гьаракьал рукӀананиги, зурма букӀананиги. Ала фалнаттакъиллагьа, балагьила гьанже, рачӀела Аллагьасдасан хӀинкъизе, валнатуб илаллагь, рачӀела Аллагьасе тавбу гьабизе, ва настагъфиругьу, нилъеца мунагь чури абун гьаризе, мимма салафа, нилъер жакъалъизегӀан цебе ккарабги арабги жоялдасан. Мин багӀдина, нилъехъа ккаралъун бугеб жоялдаса рачӀела тавбу гьабизе, Аллагьасаги руссине, гьесдасаги хӀинкъизе. Гьададиналъун бугеб гьаракь-макъаналъул ахӀиялдасаги, нилъецаго хӀалтӀизабиялдасаги, рокъоб бачиналдасаги, ав гӀала сайярати, яги машиналда жаниб букӀаралдасаги. Фа инналлагьа, тавбу гьабунани, таввабун рахӀимун, тавбу гьабулев, гурхӀулев вуго. Ва ман лам якътанигӀ багӀда иради гьазигьил адилла, гьал нилъеца шаргӀалъул, Къуръаналъул, хӀадисалъул, цинги дол имамзабазул, салафазул рагӀабиги рачун, хӀужа-далилалъе кечӀ-макъамги музыка хӀарам букӀиналъе гьеб гӀечӀелъун вугев чи, гьанже тӀаде нужее бицинила хӀукму гӀуламаи салафи, нилъер цере рукӀарал асхӀабзаби, дол цере рукӀарал гӀалимзабазул хӀукмуялъе балагьила, Къуръан-хӀадис малъичӀого. Ва гӀуламаил умма, умматалъул гӀалимзабазул рагӀаби, фасмагӀу каламагьум ссарихӀал вадихӀа, баянаб, ишара гьабун гуреб, баянго абураб рагӀухъ гӀенеккейила фи хӀурматил агъани, кучӀдул хӀарам рукӀиналъе, вал магӀазифи, гьаракь-макъамги, вал мазамири, зурма-къалиги. Абу Бакр ас-Сиддикъ, фагьаза гьас, радияллагьу гӀангьу, якъулу, абуна: «Ал-гъанау вал гӀазафу», гьаракь-макъамги кечӀ-макъам, гьеб мизмару шайтӀан, гьеб буго шайтӀаналъул зурма-къали. ШайтӀаналъул зурма бугила гьеб. Ва гьаза ГӀабдуллагь бин МасгӀуд, Ибну МасгӀудица абулеб буго, якъулу: «Ал-гъанау юнбитун нифакъа», гьеб кечӀ-макъаналъ нифакъ бижизабула, фил къалби, ракӀалда жаниб. РекӀелъе куфру бачӀинабула гьелъ. وهذا القاسم بن محمد بن أبي بكر رضي الله عنه, Абу Бакр асхӀабасул вас Къасумица абураб жо гӀенеккейила: الغناء باطل, гьеб буго мекъаб, батӀулалъун бугеб жо буго кечӀ-макъам кьурехат, والباطل, батӀулаб мекъаб жо في النار, жужахӀалда жаниб букӀине буго абун. وهذا عمر بن عبد العزيز абураб жо гӀенеккейила, يقول: الغناء بدأه من الشيطان, гьеб шайтӀаналдаса бачӀараб жо бугила гьеб кечӀ-макъан, وعاقبته, гьеб кечӀ-макъаналъул хӀасил, ахир, سخط الرحمن, Аллагьасул ццин бахъи бугила гьеб. هذه гьал أقوال سلف الأمة, умматалъул нилъер цересезул рагӀаби руго, من الصحابة, асхӀабзабазул ва табигӀиназул. وهي гьеб مجمعة على تحريم الغناء, гьел руго рекъарал, ижмагӀ ккаралъун бугеб жо буго гьеб кечӀ-макъан хӀарамаб букӀиналда. Гьанже, فإن يذهب بعقول الذين يسمع الغناء, гьанже дов кечӀ-макъаналъул гӀенеккулелъун ругел гӀадамал, гӀакълу чагӀил абулелъун ругел чагӀи унел ругонани, жодор-жодор мазгьабалъул имам вугил, жодор мазгьабалъул имамасда нахърилълъунел ниж, нижер мазгьабалъул имамас хӀарам гьабуларил абулеб батананила. Гьанже гӀенеккила гьеб жиб-жиб мазгьабалъул имамас абулелъун гӀенеккила гьанже. عند كل إمام من الأئمة الأربعة سماع الأغاني, кучӀдузухъ гӀенекки, فسق, фасикълъи бугин абуна. والتلذذ بها, гьеб кечӀ-макъаналъ, музыкалалъул лаззат, кеп боси, كفر, куфру бугин абуна. هذا قول أصحاب أبي حنيفة النعمان, Абу ХӀанифа имамасул асхӀабзабазул рагӀи буго гьеб. الغناء إنما يفعله الفساق, кечӀ-макъан гьабулила фасикъзабаз عندنا, нилъеда аскӀоб. هذا قول مالك بن أنس إمام دار الهجرة, Мадинаялъул имам, имам Маликил рагӀи бугила гьеб. Фасикъзабаз гьабулеб пиша бугил кечӀ-макъан абураб. Гьанже الغناء لهو مكروه, карагьаталъун бугеб, риххалалъун бугеб, цинги гӀададисеб жо бугила кечӀ-макъан, цинги يشبه الباطل والمحال, батӀулаб, букӀунареб мекъаб жоялда жиб релълъараб абуна МухӀаммад ибн Идрис аш-ШафигӀи имамас, رحمه الله. الغناء ينبت النفاق, бижизабулеб абуна кечӀ-макъаналъ في القلب, ракӀалда жаниб, ШафигӀияс. Дов имам АхӀмадица, إمام أهل السنة والجماعة. Гьанже, عباد الله، لو كان الغناء والمعازف, гьеб кечӀ-макъанги кьурди-хъатги, فيهما خير, дагьаб гӀаги лъикӀлъиялда жаниб букӀаравани, ونفع, мунфагӀат букӀаравани, وصلاح في الدين, диналъе маслихӀат букӀаравани, я дуниялалъе маслихӀат букӀаравани гьезда жаниб, لشرعه الله تعالى, Аллагьас гьеб шаргӀлъун, динлъун лъелаан, وأمر به, гьелдалъун амруги гьабилаан, وانتدب إليه, гьелдеги гьесизарилаан букӀарани, цо дагьабниги маслихӀатниги, мунфагӀатниги, хайрниги букӀарани диналъениги дуниялалъениги. وما دام لم يشرعه ولم يأذن فيه, жиндие изнуги кьечӀеб, шаргӀлъун жибги лъечӀелъун бугеб жо, فوالله ما فيه نفع, гьелъулъ мунфагӀат букӀунаро Аллагьас гьеб. ولا خير أبدا, киданиги абада лъикӀлъиги букӀунаро. وحسبنا قوله, нилъее гӀезе ккола Аллагьасул рагӀи, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل, Аллагьас амру гьабула. بالعدل, гӀадлуялдалъун амру гьабула. ГӀадлу ккола ритӀухълъи, ращалъи, кӀалалъги, ракӀалъги, черхалъги гьабулелъун бугеб низамияб хӀалтӀи. والإحسان, лъикӀлъиялдалъунги. ИхӀсан щиб? Аллагь тӀаде балагьун ругел гӀадин, берцинго гьаби гьабулелъун бугеб Аллагьасул шаргӀ. وإيتاء ذي القربى, гӀагаразе, цинги целесана рахъуна чагӀазе ургъел гьабун жо кьей, кколеб бакӀалда жо бацӀцӀин, магӀишаталъул щолалъул, ризкъиялъул. وينهى, Аллагьас нагью гьарула, عن الفحشاء, къабихӀаб сорокъаб жоялдасан, والمنكر, мекъаб жоялдасан, мункаралдасан, والبغي, къосиналдасан. يعظكم, нужее бицунеб бугила гьаб вагӀзалъул гьаб аят Аллагьас, لعلكم, хӀакълъунго нужеца, تذكرون, ракӀалде щвела абун, нуж гьенеккила абун, нужеда бичӀчӀила абун гьабулеб бугила гьесие. Аллагьас рикӀкӀад гьариги, Аллагьас рикӀкӀад гьабураб. Гьанже Аллагьасул шаргӀлъун ккурал, шаргӀалъун Аллагьасул нухалде гӀагарги гьариги Аллагьас. БацӀцӀад гьабуна Аллагьас. Щиб бицаниги тӀаса кӀалахъ бицун гӀоларелъул жо, цо дагьаб гьес бугеб, гьабичӀого гӀолареб. ГьабичӀого тӀубалареб жо, жакъа нилъерго хъизаналда жанив чи цохӀо чи вакъун вугони, бищун инсуги, инсул инсуцаги, лъималазул лъималазул лъималацаги ургъел гьабула нилъерго вакъарав чи нилъеца, яги гъоркье рахарав чи, яги унтарав чи, яги хварав чи, нилъеца гьезул ургъел гьабулелъул. Цинги жужахӀалъул цӀаде унел нилъерго лъималазулги, нилъерго руччабазулги агьлуялъулги ургъел гьабеян ахӀдел Аллагьги вугонани. Нилъги бусурбаби руго, нилъ Аллагьги тасдикъ гьавулел, аварагасул шаргӀги принимать гьавулел чагӀи ругел ахӀуни нилъги ругонани, цохӀо жоги гьабулел гьечӀонани, дагӀба ккун букӀин. Рес бугеб гьабизе ккола. Доваса гьаниса нилъее тӀаде чи вачӀарав чияс гьабулеб гӀадин росулъ рукӀунаро. Цинги гьанив чиясул основной къаркъала бачунеб жо буго, жиндир ракӀги, тӀолги, гьуэги. Жиндаго жаниб букӀуна чиясул чорхол низам гьабулеб жо. Росдал каранай жителаз абизе ккола росдал ургъел. Гьаваласа гъоркьа чияс гьаниб гӀадлу гьабуларо. Аллагьас тавфикъ кьеги.